Ku kurasonnan yen di anhelo pa adorá, alabá i glorifiká Bo nòmber riba Bo dia santu. I Señor, nos ta pidi Bo, na promé lugá, pordoná nos di tur nos faltanan ku por stroba, Señor, e proseso ku awe meinta. I Señor, kita tur estorbo, di manera, Señor, ku shelu por komuniká ku tera i tera por komuniká ku shelu awe mainta, i ku, Señor, nos por sali fo'i djakinanan bendishoná fo'i den e lugá aki. Tuma control di henter e servicio aki y Señor bendiciona nos ricamente. Guia e servicio aki di un manera especial. Esaki ta nos oracion den nomber di Cristo nos Señor. Amen, o Dios. Bon dia bon dia rumannan un felis sabat un bia mas pa kada un nos ta contento di mira tanto hende aki den nan Dios bendiciona rumannan y tambe nos ke duna un bon bini tambe na online cu ta bezig pa wak nos y online sa cu ora bo ta mirando y tendiendo tur loke ta bay wordo predica cu e Spiritu Santo lo move riba bo bida tambe te na kas i tambe pa tur nos rumannan akinan. Na e momentu aki nos ke ban pidi tur rumannan amorosamente pa e parti di diesmo i ofrenda. Pues si bo ta sinti bo toká pa duna, duna ku un kurason kontentu pa asina ei nos pus'é den e obra di Dios. Amèn. Nos kier a yama e diákononan dilanti. pa asina por pasa tuma e ofrenda. Danki. Ta mas bendiciona pa duna ku ricibi. Trece bo ofrenda di amor. Pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá Dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Na e momento aki nos kier a punta nos ruman Papu ke ki por hasi orashon pa e ofrenda. Laga nos resa. Nos amante Tata Celestial Señor, awe meinta nos ta gradisi Bo un biaha mas inmensamente pa e bondad y amor cu Bo a demostra Señor na nos durante henter siman, cu nos por a traha y gana e nos pan di cada dia, y awe meinto Señor, a toka e momentu pa nos debolbé Bo bèk loke ta pertenesé na Bo. Nos a pidi Bo, Señor, bendishoná kada man ku a duna i esnan tambe ku no por a duna. I permití, o Señor, ku e ofrenda aki, e diesmo aki, e por sirbi pa e evangelio di e Reino aki, manera Bo Palabra ta bisa, e por wòrdu prediká na tur nashon komo un testimonio. I asina, o Señor, ku e fin por yega ku nos por bai kas. Danki pa e kosnan aki, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn, Señor. Awe ta un dia tremendo y nos ta contento cu awe atrobe nos por ta den cas di Señor pa asina nos por bay come cu ta fresco fresco for di cielo pa nos come. Nan ta cla pa come cuminda spiritual? Hermannan. Amen. Ok. Nos ta contento cu nos ta bay pasa p'e parti ey y awe nos ruman ta bini e tema No tin mal sin causa. Y mi kier a puntra rumannan cu rumannan por a cue Bijbel den Proverbio capitulo versiculo uno te dies. Uno te dos. Proverbionan capítulo 26, uno te dos. Ruman tur tin e Bijbelnan caba? Proverbio capítulo 26, uno te cu dos. Sí, nos ta habri Palabra di Dios i e ta bisa asina aki, Meskos ku sneu no ta pas pa zomer i awaseru no ta pas pa tempu di kosecha, asina onor no ta pas pa un bobo. Manera un mòfi ta sweef, manera zwarchi ta bula rònt, asina un maldishon sin motibu no ta alkansá su meta. Amèn. Sí, ruman? Ku Dios bendishoná ruman. E Spiritu Santu. Bai esaki numa. Bai esaki. Hallo, hallo. Hallo, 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 hallo. Ja. El a, el a funciona, Steven? Ok. Mi, mi, mi di mester mi computer ore. Rumannan, bon dia y un feliz Sabat. Bon bini na cada hende presente awe meinta. Nos ta sumamente gradecido na Dios cu nos por ta kinanan atrobe pa asina y cu nos por Selebrá huntu un Sabat mas huntu ku nos Señor Jesucristo, ya, kantando alabansa, hasiendo orashon, skuchando Su Palabra, asina ei ku nos por, asina ei ku nos por adorá nos Dios den spiritu i den bèrdat. Awe meinta, despues di un tempu ya basta konsiderabel nos te atrobe, e echo ku rumannan no ta mira mi hopi, foral e lastu dianan aki mi no sa ki a pasa ku Señor, Pero e tin un agenda ku ta leu so e ta manda mi fei kas. Ya? Mi ta tin un siman ku mi tabata te na Hengelo, anto ora mi bisa Hengelo ta Hengelo. Ya? Anto Hengelo mas den Hengelo. Ya? Anto siman pasá mi tabata na e iglesia na Lelystad. Hendenan di Hoogeveen a bèl mi den siman ku a pasa i ke men di Mas leu mi ta bai ainda. So Hoogeveen ta te ban di Groningen na ai ariba nan. Ya. Pero, bo sa, nos ta kla pa bai kaminda Dios manda. Anto, mi ta ready tur ora pa bai pariba. So, ta pesey bo no ta mira mi hopi aki banda nan. Ok. Mi ta man on a mission. Ya. Ok. Awe mi ainta mi rumannan stimá, bo sa e tema ku mi ta bai ta desaroyando akinanan awe mi ainta, E ta un tema sumamente, na mi kuminsá bisa bo, e ta bai ta un tema sumamente vervelo. Ya? Pa motibu ku awor ei, nèt ora mi tabata pará ei tras nan preparando pa bin paden, bin bin dilanti, mi a tende algu ku a wòrdu menshoná ku ta touch presis na lokual ku Awe meinta mi ta bai ta komunikando na bo. Dus, tuma bo pèn ku bo papel, mi ruman stimá, pa bo tuma nota i pone bon atenshon awe meinta, pasobra Dios ta bai papia ku nos awe meinta, i awe meinta e mensahe aki e ta bai pone nos pensa profundamente. Ya. Laga nos hasi un palabra di orashon chikitu i nos ta bai drenta den e palabra di Señor. Laga nos resa. Nos Tata ku ta den shelu, awe meinto, Señor, segun nos ta abri Bo palabra. Nos ta roga Bo, Señor, di un manera enfátiko, Dios, eduká nos i trese nos na un konosementu mas amplio di Bo, e úniko Dios berdadero, i Jesucristo kende Bo a manda. Ku ta bida eterna. I Señor, transformá nos kurasonnan, transformá nos bidanan di paden bin pafó, i hasi di nos lokual ku abo ke pa nos bira. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn, Señor. Rumannan stima, awe meinta nos ta bai kuminsá den e buki di. Promé Juan capítulo, sorry, Promé Juan no, e di tres carta di Juan capítulo unu versículo dos. Un pregunta, tin un hende por auxiliá mi un Bijbel na papiamentu? M'a lubidá. Promé Juan, sorry, di tres Juan, e di tres carta di Juan, e capítulo unu, pasobra ta un capítulo so e tin. Versíkulo dos. Na mi lesa versíkulo unu tambe. Ok. Kua, kua buki mi di? Tres Juan capítulo 1 versículo 2. Skucha bon ki e palabra di Señor ta bisa. E apòstel Juan ta skibi den su karta e ta bisa, E ansiano na Gayo, ok, ke men di Juan su karta ya ta dirigí na e persona ku e ta yama Gayo, ya, anto e ta bisa, E ruman stimá, kende mi ta stima den bèrdat. Versíkulo dos, Ruman stimá, e ta bisa Gayo, mi ta hasi orashon pa den tur sentido, e ta bisa, bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Laga nos para ketu un ratu einan, ya? E apòstel Juan skibiendo na Gayo, nos no sa ken ta Gayo, ya? Juan ta kuminsá su karta di un manera, bo sa ku den e tempu ei a bira un manera komun pa kuminsá i terminá un karta personal ora ku bo ta skibié pa un hende. Dikon mi ta bai spliká bo un bes aki? Juan ta bisa, òf e ta, e ta, e ta pronunsiá algu kinan, e ta bisa ku e ta hasi orashon pa Gayo. Dikon? Pa Gayo den tur sentido por ta próspero, pero tambe ta bisa pa Gayo por ta bon di salú. Awor bo sa ku e palabra einanan salú ku Juan ta menshoná òf ke ta usa akinan den e versíkulo akí, e ta bin for di e palabra griego hi, no, sorry, hugiano. Ya? Sí. E palabra hugiaino ku eigenlijk nos palabra higiena ta bin for di dje, ya? Ku ta nifiká, mi rumannan stimá, diferente kos. entre otro, ya, e ta nifiká funshoná den bon òrdu, ya, ta den balansa, ta den bon kondishon, liber di debilitashon. Ya, skucha esaki bon awor, funshonando holístikamente ku tur parti trahando huntu. Ya, ke men ku otro palabra, e ta e opuesto di tin un malesa debilitante i ta p'esei den e tempu ei, ya, el a bira e manera ideal pa kuminsá i terminá un karta personal den e tempunan ei, deseando un hende skuch'é bon, salú total òf salú kompletu. Ya? Dikon e ta bisa salú kompletu òf total? Pasobra, nos a kabi tende awor ei, e ta e ta nifiká funshonando holístikamente ku tur parti funshonando huntu. Kuantu di nos sa kiko ta holístikamente? Ya, enan ku ta traha den zòrg, ya, ora bo bai skol, bo ta hañ'é sigur sigur, e palabra ei. Ya, holestis. Ya, ku ta nifiká, mi ruman stimá, algu, e ta bin for e palabra, eh, holos, ku ta nifiká kompletu. Ya. Pues ora ku Juan ta deseá Gayo awor pa e ta bon di salú, Juan no ta dis referí na salú físiko so òf na salú mental so. No, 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 Juan ta deseá a Gayo salú total òf kompleto. Awor, laga mi dis kompartí algu ku bo pa mi bisa bo un bes aki, ya, nos ta bin bèk n'e tèkstnan aki, ya, pa mi splika bo. Wak aki, esaki ta salú holístiko. Ya? Ke men di ora ku nos ta salú riba tur e partinan aki, ya, tantu físiko, mental, spiritual, sosial, emoshonal, ya, nos ta papia di salú holístiko. Ya? I den e kuadro ei, Dios, no Juan so, pero Dios ta deseá pa ami ku bo tin salú, kiko? Kompletu òf total. Un salú holístiko. Ya? Awor skucha bon awor, ban bèk, ya, kaminda ku nos a bula over awor ei. Ya? Na mi bai ku bo. Purá, ban ku mi un ratu den e buki di Promé Tesalonisense, kapítulo sinku, versíkulo bintitres. Pa nos por lesa einanan kiko e apòstel Pablo ta bisa. Ya? Promé Tesalonisense, kapítulo sinku, versíkulo bintitres. Ya? Tende ki Pablo ta splika kinanan, ya, papiando di salú holístiko, ya, Juan a deseá i ta hasi orashon pa Gayo ku, ya, ku e por ta próspero i ku Dios por, òf mihó bisá, ku e por ta salú, ku e por ta kompleto, ya, ku e por ta den, den, den un kondishon kaminda e ta funshonando, ya, optimal, ya, tur parti funshonando huntu manera debe ser. Wak ki Pablo ta bisa Den Promé Tesalonisense kapítulo sinku akinan, versíkulo bintitres, e apòstel Pablo ta bisa asina aki, e ta bisa, Awor ku e Dios di pas mes santifiká boso, kiko? Kompletamente, i ku boso spiritu i alma i kurpa sea preservá kompletu sin kulpa na e binida di nos Señor Jesucristo. Bo a mira? Ke men di, wak bon awor. Ke men di, wak, Juan awor ta bisa Gayo ku e ta deseá pa e ta salú kompletamente, ya, totalmente, pero awor nos ta mira ku ta e intenshon di Dios, ya, e ta bisa ku tende, mi, a, ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente. Ke men ora nos ta papia di santifikashon, santifikashon no ta algu spiritual so manera hopi hende ta pensa, sino e ta algu holístiko. Ke men di ora ku Dios ta santifiká òf Dios ta transformá, Dios ta transformá riba tur área di bida. Ya, físikamente, spiritualmente, mentalmente, sosial, emoshonalmente, Dios ke kambia hende kompletamente. Ok? Laga mi lesa un versíkulo mas ku bo awe tardi aki. Hebreo kapítulo 12, versíkulo 14. Ya? Nos ta, nos ta pone un fundeshi pa nos por edifiká riba dje. Kua kapítulo mi di? Hebreo kapítulo 12, versíkulo 14. Tende bon ki apòstel ta bisa atrobe. Versíkulo 14 ta bisa, Aspirá pa tin kiko? Pas ku tur hende i santifikashon, sin kual ningun hende lo no mira Señor. Ba mir'é? Ke men di, awor Pablo ta hib'ele na un un level muchu mas profundo awor, pasobra e ta mustra nos uno, Juan ke pa Gayo tin salú kompletu òf total. Ya, Pablo ta mustra nos ku ora ta trata di santifikashon, santifikashon ta riba tur e vlaknan aki di eksistensia humano. Ta bèrdat? Pero awor nos ta mira ku esaki ta asina importante. Dikon? Pasobra sin dje, Pablo ta bisa, nos no por mira Dios. Ya, pero mi tin un otro un versíkulo mas pa bo. Ban ku mi un ratu den e buki di Promé Tesalonisense kapítulo kuater. E kos aki ta hopi mas serio di loke nos ta pensa. Ruman stimá, awe meinta, loke mi ta bai splika bo awe meinta ta sumamente importante pa bo komprondé. I si bo ta serio en kuanto di e Reino di shelu, bo ta bo ta serio en kuanto di bida eterna, mi ta pidi bo abri bo orea pa bo skucha. Skucha bon ki apòstel ta bisa kinanan. Kuminsando na versíkulo un i nos ta lesa te ku tres. E apòstel Pablo ta bisa, Finalmente anto, rumannan, nos ta pidi i spièrta boso den Señor Hesus, pa meskos ku boso a siña di nos kon boso mester kana i agradá Dios, Meskos ku boso ta kana awor, boso sobresalí mas i mas, pasobra boso sa ki mandamentunan nos a duna boso pa medio di Señor Hesus. Skucha versíkulo tres awor. E ta bisa, Pasobra esaki ta e boluntat di Dios. Boso kiko? Boso santifikashon. Pablo di awor santifikashon ta tuma lugá den kuantu, den kuantu vlak di eksistensia humano. Tur e vlaknan di eksistensia humano, mental, spiritual, físiko, sosial, emoshonal, noem maar op, Dios su ophetivo ta santifikashon pa bo bida. Nos ta ei? Ok. E kos aki ta sumamente importante pa nos komprondé e fundeshi aki, ya, pasobra un bes aki nos ta bai drenta den e kos mes. Ok? Bueno, ku nos tin e parti ei bon hinká den mente, laga e sink. Ok? I despues mi ke pa bo tuma bo Beibel i nos ta bai den e buki di Proverbio kapítulo 26. Nos tèks di meditashon. Ok? Mi a lag'el na ingles pasobra bo sa e e vershon na papiamentu ta lesa un tiki straño. Ya? Nos tur tin'é? E buki di Proverbio kapítulo 26, i nos ta lesa versíkulo unu i dos. E sabio Salomon E ta skibi, ya, ku e sabiduria ku Dios a dun'é, e ta skibi e kos akí. Proverbio 26, versíkulo unu i dos. Tende bon ke e ta bisa. E ta bisa, Meskos ku sneu no ta pas pa zomer, I awaseru no ta pas pa tempu di kosecha, asina onor no ta pas pa un bobo. Ya? Salomon ta papia palabranan fuerte, no ta berdad? Pero den e tempu ei e tabata normal, ya. Den nos kultura kinanan antiano ku bo yama un hende bobo bo ta den problema serio, no ta berdad? No ta kuenti bo ta homber spiritual ni nada. Ok, pero skucha versíkulo dos awor. E ta bisa, Manera un mòfi ta zweef, manera zwarchi ta bula rònt, skuch'é bon awor, asina un maldishon sin motibu, e ta bisa kinan na papiamentu, no ta alkansá su meta, pero skucha bon ke e ta bisa na ingles, E maldishon no ta bini sin un kousa. Ke men ku otro palabra, lokual ku lokual ku Salomon ta bisa ta ku wak, si tin un maldishon, ta pasobra mester tin un kousa. Un maldishon no ta dis pop up bini. Un maldishon no ta djis, ya, yega el a yega pa kasualidat. Sino, Salomon ta bisa nos ku wak, ora ku un maldishon bin, ta pasobra tin un kousa. Nada no ta sosodé por nada. Be, na Kòrsou nos tin un kos ta bisa, wak, no tin huma sin kandela. Ya? Ke men di bisando eigenlik e mesun kos ku Salomon ta bisa kinanan, ku wak fei ora tin huma ta pasobra tin kandela. Awor bo por bisa mi awe meinta sí, pero si bo para akinan anto bo mira mané stof ta lanta yanan tam. No, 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 no. Stof no ta huma. Ya? Stof ta stof. Pa por tin huma mester tin kandela. Ya? Anto ta p'esei Salomon ta bisa wak, E maldishon e no ta bin sin un kousa, no gaña bo mes. Ya? Awe meinta mi ta bole bisa bo atrobe un bia mas, mi ruman, ku e ko ku mi ta bai konta bo awe meinta aki, e ta algu sumamente fafelo. Bo sa ku, bo sa wak, nos a bai, nos a bai, nos tabata na Kòrsou den e luna di desèmber pa kue yanüari, anto bo sa, ora nos a yega yananan, tabata tin algun hendenan, ya, algun rumannan di iglesia ku a bira malu, ya. Tur hende ta ku grip, Tur hende ta ku esaki ke saya i bo sa algu ku a algu ku a rak mi un ratu anto ku a buta mi pensa tabata ta e echo ku tur hende tabata tin un un kos pa pinpoint riba dje ya. Nan di no ta un virus tin den laira ta ta sirkula. Na of nan di, No, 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 tin un kos awor aki ku tur e ta haña mal i barika. Ok? Ta tin unu ku a bisa mi, ora ku mi a puntr'é kon ta, e di ku mi e ta kere ku ta dor ku el a abri su bentana anto bientu a bin paden, el a bira malu. Ya? Pues, tur hende tabata tin un kos pa pinpoint riba dje Komo kiko? E kousa di nan malesa. Ya? So, e kousa tabata tur kaminda ménos un kaminda. Rumannan stimá, skucha mi bon awe tardi akinanan. Salomon ta bisa E maldishon e no ta bini sin un kousa. Awor, ora nos ta papia di kousa, bo sa tin dos tipo di kousa, di kual e promé mi ta yam'ele kousa pasivo. I dikon mi ta yam'é kousa pasivo? Pasobra e ta un kousa ku abo no tabata por hasi nada kuné. Ya? Por ehèmpel, ora ku nos wak den e buki di Juan kapítulo nuebe, E hendenan ta bin serka Hesus i tabata tin un hòmber ku a nanse siegu. Nan di ku Hesus, Maestro, ken a peka, e hòmber aki a peka òf su mayornan a peka ku el a nanse siegu? Hesus di ku nan, Ni e ni su mayornan. Naturalesa a bai robes un kaminda. Un kos a bai robes. Ya? I por ta, laga nos bisa, ya, kousa di piká esei ta ta komo Adam su desobedensia na Dios. Bon por hasi nada kuné. Ya? Ban laga nos bisa otro kousa pasivo. Ya? Ba, ba, ba kana ei for por ta, bo no a let op muchu bon. Tam auto pasa dal bo, ba kai riba bo kabes, ya, awor bo ta haña laga nos bisa epilepsi. Ya, mi ta kòrda, temporada mi tabata mas chikitu, awor aki hopi hende ta wak mi ta prediká kinanan, pero ora mi tabata mas chikitu, mi tabata mira mi tionan, bo sa na Kòrsou tòg, e dak di kas semper tin e palunan ku ta want'é, anto bou dje dak tin manera un tabla asina aki ku ta pega na e na e pipa. Mi ta mira mi tionan ta subi nanan, nan ta kologá, kologá, kana bai anan, kana bin, kana bin aki nan bèk. Ya? Awor, ami tabata chikitu i mi tambe ker hasié. So, m'a subi na e pipa di e palu, m'a tene bai, bai, bai meimei, mi man na slip i m'a kai riba mi parti di patras. Anto e temporada ei, di ripiente m'a kuminsá haña algu, bo sa manera, bo sa manera, mi ta papiando ku bo kinanan bon bon asina aki, paf, di manera un waya ta lòs, mi sa mes ke a pasa durante di e momentu ei ku mi tabata huntu ku beinanan te ora ku m'a bin bèk bei, ya. Mi mester a bin Hulanda, mi ta kòrda Tanchi Janine m'a bin keda serka dje, tabata biba e tempu na Hellevoetsluis. Tanchi Janine ta tin ku sali ku mi fo'i Hellevoetsluis bai te Deriksland ku un bus baki ku un otro un bus sali bai djaya pa nos yega yanan pa mi drumi einanan pa nan hinka ya ku e koriente na mi kabes pa midi e e elektrische golvennan den bo kabes ya. Diabel a buska manera di stop e proseso aki fo'i trempan. Ya? Pero Dios a pone man ei den nan. Ya? Ku e tempu ei mi tabata bebe remedi, remedi konstantemente tur dia. Mi ta kòrda bon bon, poko kapsula kòrá anto kapsula hel. Juist. Ya? Pero despues ku mi a bai Kòrsou, tur e koi a bai laga mi. Anto, bo sa, mi ruman stimá, awe Dios a Dios a prepará e momento aki fo'i trempan. E tabata sa ku Papo lo bira predigador, kon e por permití diabel pa kita su mente fo'i dje? Ya? So. No tabata algu ku mi a eigenlijk pidi, ma bai imitá, ma kai. Ya? I asina ei nos tin diferente otro kousanan pasivo. Ya? Pero, tin un di dos kousa. Ya? Anto esaki nos ta yam'el e kousa aktivo. Esei ta e kousa kaminda ku bo mes ta e protagonista di bo mes pelíkula. Kaminda bo mes ta e hoofdrol di bo mes ensena. Ya? Wak, mi rumannan stimá. No tin kuenti tin un vírus den laira ta bula. Ya? Ni tampoko no tin nada di e kosnan ei. Ya? Skucha mi bon. Nos ke hasi tur tipo di kos. Ya? Anto e hendenan aki ta hendenan ku tur anochi bo ta haña nan na trùk i pan. Ya, nan ta kome tur tipo di kos. Nan no ta hasi nun tipo di ehersisio. Mi ta mira nan, niun no ta bebe nun tiki awa durante henter dia, pero ora ku malesa bin, nan tin un un kopa pinpoint riba dje, ta un virus ku tin den laira den e tempu aki. Ya. Bo mes ta hoofdrol di bo mes pelicula. Pero e pregunta ta awe meinta, mi rumannan stimá, pasobra bo sa dikon? Ora ku mi tende i mira kristiannan adventista ku ta kampa ku kanser, ku ta kampa ku preshon haltu, ku ta kampa ku problema ku suku i tur e tipo di kosnan, mi pregunta ta, pasobra e pregunta ta lanta den mi kabes ta, E ta algu normal? E ta algu ku nos tin ku ta alarmá riba dje? I e otro pregunta ta, Kiko e kos aki e tin di haber ku mi relashon ku Dios i mi salbashon? Pasobra einan e ta bira mas interesante ainda. Ya, pasobra tin bia nos ta pensa ku e kosnan aki nan ta kosnan normal. Pero guess what? Salomon ta bisa, e maldishon e no ta bini sin un kousa. Awe pregunta otro ta, ora ku nos wak e situashon i ku nos wak e Palabra di Dios, e promesanan ku Dios a hasi, por ta posibel ku tin un maldishon meimei di e pueblo di Dios? Awe meinta bo ta bai wak, mi ruman. Skucha, e apòstel Pablo ta but'ele, ya, den e manera aki. Den e buki di Galatio kapítulo seis, e versíkulo shete i ocho, e versíkulo aki ta un versíkulo konosí pa mayoria di nos. E apòstel Pablo skibiendo n'e rumannan den e iglesia di Galasia yananan, e ta bisa nan asin'aki den e versíkulo shete. E ta kuminsá bisando nan asin'aki, enfátikamente e ta bisa nan, No gaña boso mes. Ya? Pasobra Pablo sa ku hende tin e tendensia pa gaña nan mes. No ta bèrdat? Wak, tin bia nos tin ku wak Gañamentu por bini den diferente diferente manera, ya. Hende por gaña bo, no ta berdad? Pero e kos di mas fafelu ta, ta ora ku bo ta hasi kiko? Gaña bo mes. Pablo ta bisa, No gaña bo mes. No traha luchtkasteel. No misleid bo mes. Pasobra Pablo sa ku tin hende, mi ruman stimá, ku nan ta bezig ta misleid nan mes. No kibuká bo mes. Lag'é sink. Anto e ta sigui bisa, Pasobra bo no por hasi bofon di Dios. Nos ta ei? Bo no por mofa di Dios anto sali con la suya manera nan ta bisa na spañol. Ya? Pasobra e ta bisa, Pasobra kiko ku un hende sembra, eksaktamente esei e ta bai kosechá. Ta p'esei Pablo ta bisa bo, No gaña bo mes, pasobra Pablo sa ku tin hende ku ke sembra papaya, pero hasi kiko? Kosechá pampuna. Sembra patia, saka bakoba. Ya? Ta p'esei Pablo ta kuminsá bisando, No kibuká bo mes. Dikon? Pasobra loke ku bo sembra ta eksaktamente loke bo ta bai kosechá. Awor tin un realidat grandi den loke Pablo ta bisa akinan, pasobra kaminda tin sembramentu mester tin kosecha. Bo no por sembra keda sin kosechá. Una bes ku ba sembra, bo ta bai kosechá. E kosecha, mi ruman stimá, te asta den e mundu di agrikultura, e kosecha por a bai malu pasobra no ta tur kos a nanse, pero ta tin kosecha. Sea ku e ta bon òf e ta malu, sea ku e ta tiki òf e ta hopi, kosecha ta kosecha. E apòstel Pablo ta bisa, Kiko ku un hende sembra, esei eksaktamente e ta bai kosechá. Ya. Pasobra e ta bisa, Esun ku sembra den karni, e ta kosechá kiko? Korupshon for di karni. Ma esun ku sembra kiko? Pa e spiritu, lo e kosechá kiko? Bida eterna for di e spiritu. E ta un regla den bida. Ta for di e kos aki ku nan a saka e lei di karma. Ya. Kiko ku bo sembra, bo ta bai kosech'é tardi òf trempan. Ya. Anto mi rumannan stimá, mi ta gosa kon Pablo ta but'é. Pablo ta but'é re kla i enfátiko, No gaña bo mes, paso bo no por mofa di Dios. Dikon Pablo ta bisa asina? Bo sa ku Dios a hasi e pueblo, su pueblo, promesanan grandi. Ya. Den e buki nan mi duna bo un par. Ta bin bek un bes aki p'esei. Ya. Skucha mi bon. Salú di hende no ta un kos ku ta bini pa konsidensia. Ya. Salú ta un un asuntu di obedensia e ta. Ya? Bo no ta bira malu djis gewon, ni bo no ta bira salú djis gewon. Skucha n'e promesa aki, mi ruman. I tin ora mi ta keda puntra mi mes si nos ainda ta kere den e promesanan aki. Den e buki di Éksodo kapítulo 23, mi ruman, versíkulo 20 te ku 25, skucha bon kiko Dios ta bisa den e kapítulo aki. Ya? Éksodo kuantu? Éksodo 23, versíkulo 20 te ku 25. E ta bisa, Mira, mi ta bai manda un angel bo dilanti pa warda bo na kaminda i pa hiba bo na e lugá ku mi a prepará. Versíkulo 21, Paga bon tinu na dje i obedesé su bos. No sea rebelde kontra dje, pasobra e lo no pordoná boso transgresion, komo ku mi nòmber ta den dje. Ma si di bèrdat bo ke obedesé su bos i hasi tur loke mi bisa, e ora ei ami lo ta un enemigu pa bo enemigunan i un atversario pa bo atversarionan, pasobra mi angel lo bai bo dilanti i hiba bo na e tera di tur hendenai, versíkulo 25. Skucha bon. Ma sirbi Señor bo Dios, i E lo bendishoná boso pan i boso awa, i lo mi kita enfermedat for di meimei di boso. E pregunta ta ku nos ta kere den dje ainda. Esei ta un di nan. E buki di Deuteronomio kapítulo shete, ya, versíkulo 12 te, ah, versíkulo 12 i 15. Ora ku Dios hasi promesa, mi ruman stimá, Beibel ta bisa nos, Dios no ta un Dios ku ta kambia. Ya? Deuteronomio kapítulo kuantu? Kapítulo shete, versíkulo 12 i 15. Skucha. E ta bisa, E ora ei, e ora ei lo sosodé, ku pasobra bo ta skucha n'e huisionan aki i ta warda i ta kumpli ku nan, Señor bo Dios lo warda su aliansa i su miserikòrdia pa ku bo, manera el a hura na bo tatanan. Versíkulo 15. I Señor lo kita kiko? Tur malesa for di bo, i e lo no afligí bo ku ningun di e malesanan teribel di Egipto ku bo a konosé, ma e lo pone nan riba tur esnan ku ta odia bo. E israelitanan tabata konosé, skucha mi bon, e echo awor aki ku bo ta mira, suku, kiko, preshon, bla, tur e konai, Israel a mira nan kaba na Egipto. Ya? Tur e kosnan ta tei na Egipto. Ta p'esei Dios ta bisa nan, Tur e malesanan ku boso a mira na Egipto, nan lo no bin riba bo, pero bou di un kondishon. Ya? Ta p'esei mi a bisa bo awor ku salú Ta un cuestion di obedencia ta. Ya? E no ta algu cu ta bini pa coincidencia. Malesa tampoco no ta bin pa motibu di coincidencia, bo ta scohe p'e, si e no ta un causa pasivo. Ya? Pero scucha esaki un bia, na, skibi esaki tambe. Deuteronomio capítulo 28. Ya? Nos ta reza versículo 1, versículo 15, ya? Versículo 21, 22, mi ta dirigí bay nan. Ok? Deuteronomio 28. Ya? Awor bo ta bay bisa mi awor aki, ya? M'a puntra bo un pregunta hoy. Por tin un maldicion Meimei di e pueblo di Dios. Ta? Deuteronomio capítulo 28. Scucha, versículo 1. E ta bisa, Awor lo sosodé cu si bo obedecé, nos ta mira? Tur bia di nobo e palabra ta bin. A, cu, a, lo sosodé cu si bo obedecé. Ke men di Dios ta pone condicion akinan. Ya, ku tur diligensia, ya, Señor bo Dios, i perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan ku bo ta ordená bo awe, Señor bo Dios lo alsá bo riba tur e nashonnan di mundu. Ha? Versíkulo kuantu? Versíkulo diesinku. Tende. Ma lo sosodé awor, ku si bo no obedesé Señor bo Dios, pa perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe, e ora ei tur kiko. Maldishonnan aki lo bini pa bo i alkansá bo. Nos ta ei? Keme esaki ta e opuesto di e bendishonnan ku Dios a pronunsiá. No lubidá ku e kapítulo akí ta enkuanto di e maldishonnan i e bendishonnan. Ya? Kòrda bon, e di, Si boso obedesé, Dios lo alsa boso riba e nashonnan. No ta bèrdat? Pero, n'e otro un banda, si bo desobedesé, òf si bo transgresá, òf si bo violá e leinan aki ku mi ta bai duna bo, bo mes ta sembrando loke ku bo ta bai kosechá. Awor ta bisa, skucha bon awor den e versíkulo aki, versíkulo 21 ku 22, e ta bisa, Kiko, nos ta puntra, Moises, kiko ta e maldishonnan ku lo bini pa kousa di desobedensia? Versíkulo 21, e ta bisa, Señor lo hasi pèst pega na bo te ora ku el a kaba ku bo for di riba tera. Ki ta pèst? Malesa, no ta berdad? Nos ta ei? Sigui scucha. E ta bisa, te, te ora cu, te ora cu el a caba cu bo for di riba e tera cu bo ta bay drenta pa podera di dje, versiculo 22, Señor lo afligi bo cu tuberculosis, kentura, inflamashon, kimamentu, spada, pispis i beskein, i nan lo persiguí bo te ora bo peresé. Nos t'ei, versíkulo, na mi, na mi spik, 27 ku 28, e ta bisa, Señor lo afligí bo ku e blufeinnan di Egipto i ku tumor. Promé ku bo haña kanser, ki ta bin? Tumor. Ke men ta tin kanser na Egipto si òf no? Nos ta mir'é? Dios, mi rumannan stimá, ta p'esei Juan ta kuminsá e karta e ta bisa Gayo, Mira, mi ta hasi orashon na Dios pa bo ta próspero i pa bo ta bon di salú. Juan sa ku ta bon di salú ta un kuestion di obedensia na Dios. Ya, versíkulo 28 pa nos, pa nos, pa nos move bai na e koma fafelo ainda. Ya, ku sarna i ku grawatashi. Ya, mi no sa kiko ta kousa e grawatashi, pero ruman stimá, Kere mi. Kuantu di nos a yega i eksperensiá rode hond? Kos mi ta kòrda temporada mi ta mas chikitu, ma e ta e úniko, úniko kos di ku nan ta yama malesanan di mucha ku mi a yega haña den mi bida. Nunka mi a sende paga den mi bida. Nunka mi haña kachete den mi bida. Nunka mi no haña nunca con ai. Maña rode hond si. Ruman stima bo ta para un aninichi ora solo dal riba e koi na kareda bo ta sali. Bai kas pa nan un ta puiru na bo kurpa. Ha? Dus mi sa kiko ta kousa e grawatashi akinan, pero Dios di grawatashi ta bin, di kualnan bo no por wòrdu kurá. Nos ta mir'é? Ke men di mi ruman stimá, Dios a Dios a pronunsiá bendishonnan ora bo obedesé, pero maldishonnan ora ku nos ta desobedesé. Ta p'esei mi ta bisa bo i mi ta puntra bo, tin un maldishon ta ta ataká òf ta meimei di e pueblo di Dios ku nos ta eksperensiá tantu malesa meimei di nos asin'ei, miéntras ku Dios a duna nos e kosnan pa tene nos mes liber di e maldishonnan ei? I fei ora nan tei, skuch'é bon, bo a bisa mi awoi, no tin huma sin kandela. Esei ta nifiká ku un kaminda nos ta bezig ta gañando nos mes, keriendo ku nos por hasi mofa di Dios, anto sali kon la suya. Ya. Dios di, Bo no por hasi bofon di mi. Ya. I nos ta hasi bofon di Dios ora ku nos sa, nos a mira tur e konan ku Dios a bisa den su Palabra, pero tòg nos ta konvensé nos mes di un òf otro manera ku nos ta bay hasi asina aki manera Dios no a bisa, anto bay haña un otro un resultado. No gaña bo mes. Ya. Tin algun di nos, mi ruman stimá, esaki ta tur mas tristu ainda. Tin algun di nos ku ta health reformers, ku bo ta tende nan bisa, Ey, nos ta malu. Un pregunta. Kuantu bo por konfia un hende asina pa duna bo konseho? Ya? Dikon? Pasobra hopi bia, hopi di nos health reformersnan, e úniko ku nan ta hasi ta kome e kuminda korekto. Ya? Pero, salú no ta en kuanto di kome korekto so. Ya? Si bo kome, anto bo no a hasi e otro kosnan, skucha mi, bo ta den transgresion di Dios su leinan di salú. Ke tu bai? Bo sa tur bia mi ta yami ku hendenan ku ta bini, nan ta bin ku e tipi preguntanan aki pa hinka bo den huki. Sea pero kendenan a kome vegetal semper nan bida pero tòg nan a muri di kanser. Anto den mi kabes patras mi ta puntra mi mes, Kiko e ekspreshon bobo ku bo ta hasiende? Ya? Anto hopi bia mi ta puntra nan, Ok, ora bo bisa el a kome òf el a biba salú, ki bo ke men? Ya, nan a kome tur e konan ku nan ta bende na asosashon nan ei, Sosesio Superlink, ku tur e típikonan ei. Mi ta bis'é, Ok, esei ta nan problema. Pasobra nos ta pensa ku e konai nan ta bini for di un fuente konfiabel, nos no ta ni kuele lesele, pero hopi hende a kaba ku stoma dañá, bira malu, dikon? Pasobra tin yen konserveermiddel den nan, nan no a pensa, nan ta pensa ku nos ta hasiendo korekto, bam, nan ta daña kanser. Ya? Anto e ora nan ta bira kiko? Nan ta bira un, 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 un Piedra di trompeká pa otro hende ku ta mira bo ku ta bisa bo ta biba salú, pero ku realmente bo no ta bibando salú. Ya? Na mi tira un bòm riba bo paso Chetty a bisa mi awoi ku kote i kaba aki purá. Ok. Skucha esaki mi ruman stima, paso akinanan nos tin ku ale tutu maré. Skucha. Den e buki aki, ku mi por bin bei awor aki ta kiko e afkorting ta, pero wak ta wòrdu bisá. E ta bisa, Hopi hende a puntra mi, Kiko mi mester hasi pa mi por mantené mi salú? Mi kontesta ta, Kiko? Stòp di transgresá e leinan di bo ser. Stòp di gratifiká un apetit depravá. Kome kuminda simpel, bisti na un manera saludabel ku lo rekerí un simplesidat modesto. Traha na un manera saludabel. Paso tin hopi hende ta traha dos, tres trabou, nan a sali traha ocho ora akinan, despues nan tin ku kore bai atrobe pa nan sigui traha un tiki mas sèn djaya banda, ya. E ta bisa, traha na un manera saludabel i lo bo no bira malu, ya. Skucha awor esun ku ta bin. Ta un kiko? Un piká pa ta malu. Ooh! Verkoud ta malu. Ya, skucha mi bon, rumannan stimá. Ya? Pasobra e ta bisa, tur malesa ta resultado di transgreshon. So e pregunta ta awe meinta mi rumannan stimá, e asuntu di malesa aki e tin di haber òf e tin efekto riba bo relashon ku Dios i bo salbashon sí òf no? Sí e tin, pasobra fe ora ke ta piká, ruman stimá, Kristu su obhetivo ku el a bin kuné akinan ta, ha, Juan ta bisa nos, el a bini pa destruí piká, el a bin pa destruí e obranan di diabel, el a bini pa salba nos for di piká. Ya, i si ta malu ta un piká pasobra e ta transgresion, ya, na mi mustra bo dikon, wak aki, e ta mes un tantu piká pa violá e leinan di nos ser komo pa kibra un di e dies mandamentunan, pasobra nos no por hasi niun di nan sin kibra e lei di Dios. Ke men ku otro palabra, e leinan di salú nan ta ekivalente n'e lei moral, e lei di e dies mandamentunan. Ora bo transgresá e leinan di salú, realmente bo ta transgresando e lei di Dios. Ya ku ta e midí pa midi karakter den huisio. Nos t'ei? Ta p'esei, mi ruman stimá, wak, Dios ta bisa bo awe meinta, skucha bon, Si boso wòrdu reprochá pa e nòmber di Kristu, boso ta bendishoná. Pasobra e spiritu di gloria i di Dios ta riba boso. Di ningun manera no laga ningun di boso sufri komo kiko? No, bis'é di un otro manera pa mi. Komo transgresornan di e lei di Dios. Ya? Pa motibu ku mi ruman stimá, e ta bisa, Matadó o ladron o malechor òf un ku ta mete den asuntu di otro, ma si un hende ta sufri komo kristian, no lag'é sinti bèrgwensa. Ruman stimá, laga mi duna bo sabiduria awe mainta. Ya? Si bo tin ku bira malu, bira malu obedesiendo Dios. Pero no bira malu pasobra pasobra ba transgresá lei, pensando ku bo por om eh bo por bo por mislei Dios, no ta Dios bo ta mislei, bo ta mislei bo mes. Ya? Mi ta kòrda un bia un mi tabata presentando un un programa di salud over di immuunsysteem, anto skuch'é bon, un ansiano di iglesia. E ta bisa mi, Sí, pero te awendia te asta e airu ta kontaminá. Ke men ku otro palabra, mi di kuné, Kiko eigenlik bo ke bisa ku pasobra aki kiko ta malu, nos tin ku dal bai den dje? Anto el a komprendé mi bon bon ki mi ke mende. Ya? Anto komo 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 lider di iglesia bo no por Bo no por bisa e kos ei at all. Ya, mi di kuné, tende. Airu fresku, mi ta bai kana tur dia ka mi a tin airu fresku, ki dia nos ta ban? Bo ta ban? Pa mi mustra bo ku tin kaminda ku tin airu fresku ku nos por bai kana, hala rosea den bai, airu limpi. Pero nan ta generalisá. Ya? Rumannan stimá, e leinan di salú ku Dios a duna nos, si nos obedesé su mandamentunan, su statutonan i su ordenansanan Dios a primintí nos, ningun di e malesanan ku nos a mira na Egipto lo no bin riba bo. Dikon? Pasobra ba obedesé Dios. Chatty, mi tin mag di duna un versíkulo so mas promé ku nos bai? A E buki di Numbernan, mi ke laga bo patras kuné, Numbernan kapítulo 23, mi ruman stimá. Ya? Numbernan kapítulo 23, ya, versíkulo 18 te ku 23. Ya? Sí, Numbernan 23, versíkulo 18 te ku 23. Ya? Pa nos komprondé awe meinta, rumannan, òf awe tardi, ku Dios ta about business. Ya, si nos ta deal ku Dios manera debe ser, Dios ta deal ku nos bek manera debe ser. Dios ta, ah, Dios por kumpli ku su promesa. Ok? Kapítulo 23, versíkulo 18 te ku 23. E koki ta un kos sumamente importante pa nos catch. Wak bon. Ya, e rei Balaam, sorry, e lei Balak a manda Balaam pa maldishoná e pueblo di Israel. Ya? Pero e mester a bisa loke Dios a mand'é. Pero tende ke ta bisa awor. Den e versíkulo 18 ta bisa, E ora el a kuminsá su parábola i a bisa, Lanta, o Balak, i tende. Skucha mi, o yu hòmber di Zipor. Dios no ta hende ku e lo gaña, ni yu di hende ku e lo repentí. Akaso el a bisa i e lo no hasié? Òf el a papia i e lo no kumpli? Mira, mi a risibí un òrdu pa bendishoná, ora ku el a bendishoná, ami no por kambia esaki. Nos ta mira? Ke men di, ni anke ku tin vírus den laira, ni anke ku tin un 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 minsad, pasobra nos ta hopi kono tin ta papia, anke ku tin e konai, Si nos hasi nos parti, ruman stimá, Dios por kumpli ku su parti. Ya? Sigui skucha awor ki ta bin awor. Versíkulo kuantu nos a keda? Djes, 21, no? Sí, 21. E no, skucha, e no a mira inikidat den Jakòb, ni e no a mira maldat den Israel, Señor su Dios ta kuné, i e gritu di un rei ta meimei di nan, Dios ta saka nan for di Egipto, e tapa nan manera e kachunan di buey di mondi, skucha, pasobra no tin pronostikashon kontra Jakòb, ni no tin adivinashon kontra Israel, n'e tempu apropiá lo wòrdu bisá na Jakòb i na Israel kiko Dios a hasi. No tin, mi ruman, Ora ku Dios ta meimei di su pueblo, nos ta mira diabel mester a konvensé Israel pa transgresiá Dios su lei, anto e ora e den number 25 pestilensia bin meimei di nan. Pero mientras tantu ku e pueblo di Dios e ta fiel na Dios su kometido, mi ruman, e ta fiel na kumpli ku Dios su debernan, E ta fiel den hasi lokual ku Dios a bisa, hamas i nunka no tin pronostikashon kontra dje, no tin adivinashon kontra dje, no tin maldishon pa kue, paso loke Dios a bendishoná, e ta keda bendishoná. Ku Dios bendishoná bo grandemente. Terminá ku un palabra di orashon. Laga nos resa. Nos eterno Dios, awe tardi, o Señor, nos no tin duda ku Bo a papia na nos kurasonnan awe mainta. Señor, for di un kurason yen di amor pa ku nos. Señor, Bo sa ku Bo pueblo ainda no ta e produkto final ku abo ke p'e ta. Pero danki Dios Señor ku abo bo ta keda komuniká bo mensahe na nos pa hasi nos sa kiko mas bo aun bo ta verwagt di nos. O Señor nos tin ku rekonosé awe tardi Ku hopi kaminda nos a faya. Nos a frakasá den kumpli ku bo boluntat i ku esei a trese su resultadonan sigur kuné. Señor, bo pueblo ta eksperensiando, Señor, diferente malesanan. Ku eigenlijk ku e informashon ku aba duna nos, Señor e no mester ta asina. Pero awe meinta nos ta rekonosé, nos ta bisa atrobe, Nos a peka kontra bo i nos ke pidi bo awe tardi pa pordoná nos, pasobra nos ta rekonosé nos piká bo dilanti awe mai. O Señor, tene miserikòrdia di nos. I Tata Santu, nos ta pidi bo kubri kubri nos ku bo hustisia awe tardi. I Dios fortalesé nos pa medio di bo grasia, pa nos por bai i no peka mas. Ku bo Spiritu Santu por guia nos den e obra aki. Ku nos por ta yu hòmbernan i yu muhénan obediente na bo, pasobra Señor nos a mira Ku e bendishonnan ku abo, Señor, a proklamá riba seru, nan ta bendishonnan real, pero e maldishonnan tambe. I tur dos ta mará na kondishon, Señor. Bendishon si nos obedesé, maldishon si nos desobedesé. Señor, yuda nos pa ta hòmber i muhernan determinante den nos kurason ku nos ke obedesé Dios den tur lokual ku Señor a bisa nos. O Tata Santu, pone di bo amor den nos kurason, pasobra sin bo amor nos un por warda bo lei, sin bo amor nos un por obedesé bo. Ta p'esei yuda nos stima bo, i asina ei ku obedensia por ta un kos outomátiko den nos bida. Danki p'e kosnan aki, o Señor. Keda ku bo pueblo, Señor, bendishoná nos i guia nos, Señor, djawor i padilanti, segun nos ta prepará pa bo pronto binida. I keda ku nos pa restu di e sabat aki. Sne ku Señor, a traves di bidanan santu, bidanan obediente, nos por demostrá ku abo ta e Dios ku ta kontrolá, e Dios ku ta sintá riba e trono di nos kurasonnan. Abo ta e Dios ku ta santifiká nos. Danki pa e kosnan aki. Skucha nos oracion, no paso nos ta digno di nada, sino nos ta pidi pa motibu di e gracia i meritonan ku nos tin den Cristo nos Señor. Amen, o Dios.